أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Müşriklere karşı yapılan seferlerden bahsediyorduk. Bu 9. sefer Bahreyn seferidir. Bu nedenle detaylar şöyledir. Hz. Ala bin Hazremi ile ilgili ve onun Hutum ordularını yenmesi ile ilgili yine Hz. Ala Hz. Cerbut'a talimat göndererek Abdülkays kabilesini kendinle beraber al ve Hacer'de Hutum'la savaş ve orada kamp kur. Hz. Ala kendi güçleriyle beraber Hutum'a o bölgede savaşmak için gitti. Tahrim'in dışında bütün bu çok tanrıcılar Hutum'un elinde toplandılar ve bütün Müslümanlar da Hz. Ala bin Hazremi'nin elinde toplandılar. Ve her ikisi de hendekler kazdılar ve günlük olarak o hendekleri geçerek düşmanlara savaşırlardı ve ondan sonra çekilirlerdi. Bir ay bu savaş böylece devam etti. Bu zamanda bir gece Müslümanlar birçok gürültü geliyordu düşmanların kampından. Ala birisi gidip de oradan bir haber alabilir mi nedir diye. Hazret ben gideceğim dedi ve oradan bilgi toplayacağım. O geriye gelerek bizim düşmanlarımız tamamen sarhoş olmuşlar ve tamamen bundan dolayı gürültü yapıyorlar. Bu içtiklerinden dolayı artık zevk içindeler ve bunu duyunca hemen saldırıya geçtiler ve kamplarına gittiler ve onları öldürmeye başladılar. Bu düşmanlar hendeklere doğru koşmaya başladılar. Bazıları içine düştü, bazıları kaçtılar, bazıları öyle korktular ki diğerleri de öldürüldü veya diğerleri ele geçirildi. Müslümanlar bütün onların mallarını eline geçirdiler ve kendilerini kurtaranlar ancak fiziki beden olarak kurtuldular ve Ecber kendisini de kurtardı, kaçmak üzereydi. Hutum'un korkusuyla Hutum'da bir enerji kalmamıştı ve kendi atına doğru gitti ve orada Müslümanlar o politeistleri öldürmüşlerdi zaten, yenmişlerdi. Hutum Müslümanlardan kaçmak için atına binmek üzereydi. Ayağını atın üzerine koyar koymaz orada kırıldı. Hazret Kays bin Asım onu öldürdü. Bütün malları eline geçirdikten sonra düşmanların ve Müslümanlar hendeyi geçerek onların peşine düştü. Hazreti Kays'in ordusundan daha fazlaydı, güçlüydü. Düşmanlar belki benim elimden kaçamazlar, kaçmasınlar diye Abcer'in atını arkadan darbe attı ve oradan düştü üzerinde.
Ve başka bir şeye göre Hazreti bin Kays bin Asım Abcer'in tepesine bir darbe indirdi başına ve o miğfere düştü ve öylesine bir darbe indirmiştir ki daha sonra sonunda öldü. Sabahleyin Hazreti Ala bu savaşanlar arasında ganimetleri paylaştırıyordu. Orada cesaret gösterenler, savaşta cesaret gösterenlere, kralların elbiseleri öldürülenlere, kralların elbiseleri verildi. Bunun arasında Hazreti Sümama'ya çok özel siyah bir elbise verildi Hutum'un. Onu çok çok gururla giyerdi Hutum. Bu seferin başarısı Hazreti Ala nasıl onları yendiğini, nasıl hendekler kazıldığını ve düşmanların nasıl öldürüldüğünü yazdı. Amma Ba'd diye başladı mektubuna. Allah Teala, Yüce Allah düşmanlarımızın, akılsız düşmanlarımızı yendi. Alkol nedeniyle alkol nedeniyle onlar aşağılandılar ve birkaç kişi bütün onları öldürebildi. Hutum'un hayatı da böylece sona erdi. Hazreti Ala bu topraklara ele geçirdi. Birçok yerel insanlar bu yeni hükümete karşı geldiler. Onlar sık sık dedikodu ve fitne yaratıyorlardı. Tahminler yaratıyorlardı. Artık öyle bir zamanlar var ki hükümetler, buradaki hükümet, şübani insanları taklip ve tamir bir araya gelerek onlar kendi ordularını getiriyorlar. Medine'ye karşı çıkacaklar. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a haber verildi bundan. Ve o Hazreti Ala'ya mektup yazarak eğer dedi araştırmanın sonucunda Beli Şöban Bel Saliba o lider onların lideri eğer size saldırmaya kalkarlarsa ve bu fitneci düşmanlar bunları yayıyorsa bu fikirleri onlara karşı bir ordu hazırla ve bunları hakkından gel. Akab'ın ekibi onlara öylesine korku yerleştir ki cesaretle başlarını kaldırmaya hiç meydan verme onlara. Onlar bir araya geldiler. Bu tarihçilerin dediği gibi çok tanrıcı olanlar savaş tarihinde Hz. Ebu Bekir zamanında başka tarihçiler de Darin Savaşı Hz. Ömer döneminde olmuştur. Her neyse burada çok tanrıcılar bir araya geldiler tarihinde. Bu İran Körfezi'nde bir adadır. Bahreyn'den birkaç mil uzaktadır. Orada birçok Hristiyanlar yaşamaktadır. Hazreti Ala yenildikten sonra ordu gemilere binerek tahmine gittiler ve diğerleri de kendi yollarına, kendi memleketlerine geri döndüler. Ebu Bekir Bayr'ın kabilesi hala İslam üzerindeydiler ve onlar bu muhaliflere karşı gelinmeliydi. Hazreti Abbas bin Abdullah onlara talimat göndererek neredeyseniz orada durun ve her dönemde onlara muhaliflere meydan okuyun. Hazreti Misbah da bir talimat verildi ve o da şahsi olarak gidip muhaliflere karşı gelmelidir. Hazreti Musanna
Harisa Şabani onlara talimat verdi ve onlar da giderek bu muhaliflere karşı gelmelidirler. Bahreyn'de muhalif yangınını sürdürmek için Musab bin çok büyük bir rol oynadı. Kendi ordusuyla beraber Hz. Ala bin Hazremi'ni destekledi ve onunla beraber oldu. Oradan Bahreyn'de Tatif ve Acar'ı ele geçirdiler ve misyonları böylece devam etti. İran ordusunda onları yendi. Bahreyn'de karşı gelenler artık yok oldu gittiler. İslam'a katılanlar o bölgede muhalifler vardı fakat hala İslam üzerindeydiler. Onlarla birleşti ve onlara karşı karşı gelenlere karşı geldi. Hazreti Ebubekir döneminde Hazreti Musanna bin Harisa sordu. Hazreti Kes bin As'ı o çok öyle ahlaksız olarak bilinen biri değildi. Esas olarak o Musanna bin Harisa Hazreti Musanna bin Asir Şebani muhaliflerin elini durdurdu ve farklı yolları tuttu. Farklı muhalifler vardı. Onlar İslamiyet'e gelmişlerdi. Bazıları İslamiyet'e girmeyi reddetti. Onlar topraklara girdiler fakat aynı nasıl gelmişlerse öylece gittiler kendi yerlerine. Ve bu yolla Allah Teala onları bir yerde topladı. Bir strateji olarak bir yerde topladı. Hazreti Ala hala ordudaydı. Bakır bin Mail ve mektup yazar ve haber verirdi. Bu insanlar Allah Teala'nın talimatına uyanlar, İslam dinini desteklemektedirler onlar. Hazreti Ala bu insanlar o bölgede yaşayan Müslümanlar isyankar değillerdi ve hiç şüphesiz onlardan sonra Bahreyn'dekiler herhangi bir isyankarlık göstermeyeceklerdi ve oradaki bütün Müslümanlara Tahrin'e doğru gidin dedi ve onları Tahrin'e davet etti. Şimdi belirttiğim bir olayda onları anlatacağım size. Belki bu mümkün değildir diye görünebilir ama onlar denizi nasıl geçmişlerdi? Tabii bir nedenle doğrudur. Bazı abartmalar da olabilir belki. Eğer bir gerçek varsa bunun açıklamasını yapacağım. Bu açıklama Müslümanların orada bir binecek veya bilecekleri bir kayıkları veya botları yoktu. Tekneleri, kayıkları, sandalları yoktu. Hazreti Allah onları bir araya topladı. Allah-u Teala sizi şeytan gruplarına saldırmak için sizi bir araya getirdi. Bu denizin kenarında toprağın alametini görüp şimdi denizin alametini de görün. Düşmanlarınıza doğru gidin ve bu denizi geçin. Çünkü Allah-u Teala bütün bunları sizin için bir yerde topladı. Ve gerçekten böyle yapacağız. Dahna'nın mucizesini gördükten sonra artık savaşmaya tereddütleri yoktur. Bu mucizeyi görmüştük develerle ilgili. Nasıl onlar hepsi bir araya gelmişlerdi ve su fışkırmıştı. Bu referansla ilgili onlara siz bunu zaten bu mucizeyi gördünüz dedi. Hazreti Ala ve bütün Müslümanlar ondan sonra sahile geldiler ve bu denizin kenarında Hazreti Ala ve sahabelere ey yüce Allah'ım, ey rahmet eden, ey güçlü Rabbimiz,
Ey son derece kendini bilen, kendine yeterli olan, senden başka ibadete layık yoktur. Ey hayat veren, çok rahmet eden Allah ve son derece kendini yeterli olan, başkalarına hayat veren ve sonsuz olan Rabbimiz, ölülere hayat veren ey Rabbimiz, başka ibadete layık hiçbir biri yoktur ey Rabbimiz. Her neyse bundan sonra Hz. Ala bütün askerlerine bunu söyleyin ve siz hayvanlarınıza binin, hayvanlarınızı suya bırakın. Onlar Ala atları, develeri ve eşeklerini suya sürdüler. Ondan sonra Allah Teala'nın gücü onları o körfezi geçtirdi. Sanki onlar yumuşak bir kumun üzerinde yürüyorlardı. Develerin bacakları suya bile değmemişti sanki. Hatta küçük bir çanta bile düşmüştü suya. Her neyse Tahreyn'e olan yolculuk bir gün bir gece sürer. Bu delege o suyu çok kısa bir sürede geçti, denizi. İşte bu mucizeyle ilgili bu Taberi'de yazılmıştır. Tarihçiler, modern tarihçiler bunu anlatır. Suyu geçmekle ilgili olarak belki burada bir abartma vardır. Fakat belki de sonunda belki de tekneleri vardır. Böylece geçmiştir suyu derler. Her neyse farklı kişiler bu olaydan bahsediyorlar ve hiç şüphesiz Müslümanlar Tahrin yönüne ulaştılar. Fakat bunu nasıl ulaştılar oraya? Bu mucizenin açıklanması 2. Halife Hazretleri, Ahmediye Müslüman Cemaati'nin 2. Halife Hazretleri kendi tefsirinde şöyle diyor. Musa Aleyhisselam'ın biliyoruz olayını ve bundan bahsetmek gerekir. Hz. Müslüm Mahmud Ahmediye Cemaati'nin 2. halifesi Musa Aleyhisselam'ın göçüyle ilgili olarak denizin yarılmasıyla ilgili Kur'an-ı Kerim'de de biz bunu görmekteyiz. Ve o şöyle diyor. Kur'an-ı Kerim'in açıklamasına göre İsrailoğulları belli yola doğru seyahat ediyorlardı ve Firavun'un orduları yaklaştı ve onlar korkuya Allah Teala onlara emniyetle sen Musa'ya sopanı denize vur dedi ve böylece deniz yarılarak onlar geçtiler. Her iki tarafında da su yükselmişti ve Firavun'un ordusu geldiler ve İsrailoğulları oradan geçtiler ve su geri geldi ve böylece Mısırlılar da boğuldular. Bu Kur'an-ı Kerim'in ifadesine göre her şey Allah Teala'dan gelmektedir ve hiçbir insan mucize yaratamaz. Musa Aleyhisselam kendi bastonunu alarak sembolik olarak Hz. Musa'nın onu yarmadı denizi kendisi. O aynı şekilde biz de unutmayalım ki Kur'an-ı Kerim'in sözlerinden deniz esas itibariyle ikiye ayrılmıştı ve Musa Aleyhisselam geçerek gitmişti. Kur'an-ı Kerim'e göre biz iki kelimeyi bulmaktayız. Bir tanesi faraka, diğeri ise imparakadır. Ve bunların anlamı ayrılmak demektir. Bu nedenle
Kur'an-ı Kerim'in sözlerine göre ve bu olayın tefsirini anlamakta İsrailoğulları geçerken su iki tarafa ayrılmıştı ve bazen Med ve Cezir olaylarında, hatta Napolyon kendi kitabında bile Mısır'a alırken o da kendi ordusuyla sahile gelmiş ve Cezir'in geldiği sırada suyu ortada yakalanmış. Ne öne gidebilir ne de geri gelebilirdi. Allah Teala İsrailoğullarına bu suya giderek suyun çekildiği zaman gitmişti, denizdeydiler ve o arada suyun tekrar geri gelmesiyle olağanüstü bir mani olmuştu Firavun'un geldiğinde ve orada bir zorluk vardı İsrailoğlu'nda. Olan şey, su geldiğinde belli seviyede onları boğdu. Bazen Med ve Cezir'de su topraklara belli seviyede ilerler ve sonra su tekrar geri çekilir topraktan, yerlerinden. Bu geldiğinde, su ayrıldığında Firavun gelmişti. Bu su belli bir seviyedeyken Musa Aleyhisselam orayı çoktan geçmişti. Firavun geldiğinde sahile, Musa Aleyhisselam o denizden kuru olan yerden geçmişti. Ve Firavun kendi Musa ve ordusunu gördüğünde onlar suya girdiler ve o zaman su yükselince orası toprak, çamur haline gelmişti. Tekrar suyu gelince ve Firavun'un ne öne ne de arkaya gitmesi çok müşküldü, zordu ve su onları sarmıştı ve bunun sonucu olarak da Firavun ve kendi etrafındakiler boğuldu. Su yükseldiğinde böylece bu ölü bedenler sahile vurdu. İşte bu nedenle Müslümanlar Dafne'ye uğradılar. Belki de onlarda aynı olay gerçekleşmiştir tahminde Müslümanlarla beraber. Tahrin'e geldiklerinde Müslümanlar ve muhalifler savaştılar ve çok korkunç bir savaştı ve birçok kişi muhaliflerde öldürüldü ve hatta hiç kimse kalmamıştı gibi. Müslümanlar, onlar kadınları elde ettiler ve onlara para verildi. 2.000 dirhem, 6.000 dirhem verdiler. Herkese belli bir zaman verilmişti. Müslümanlar çok zaman harcadılar, savaştılar ve sonuç olarak da Müslüman orduya döndüler. Hazreti Osama bin vefatıyla ilgili Hazreti Ala bin Zürzami'yi bütün orduları o bölgede Abdullah bin Hazer'in bildirdiğine göre bizler Banu Keys bin Saliba ile birlikte bu topraklar suyun olduğu yerdeydi. İnsanlar Hazreti Samama'ya bakıyorlardı. Hutub'un giydiği elbiseydi o. Ona savaşta ellerine geçirdikleri ganimetlerden de bunu nereden aldınız diye sordular ona. Siz Hutam'ı öldüren kişi misiniz diye sordular ona. Çünkü onun elbisesini gördü. Hazreti Umama'ya geldiler ve ben bunu savaş ganimeti olarak aldım. O zaman benim niyetim onu öldürmekti ama ben öldürmedim dedi. Ve sen bunu nereden aldın diye sormaya başladı.
ben size söyledim. Bana savaş ganimeti olarak verildi. Bu kişi ondan sonra Hazreti Ala ile ne tartıştıklarını söyledi ve bütün kabile gelerek etrafını sardılar. Ve onların hepsi sen Hutum'u öldürensin. Hutum'a hayır ben öldürmedim Hutama'yı dedi. Bunu bana savaş ganimeti olarak verildi. Bu bunu öldürene verilir. Sen yalancısın diye ne öldürdüler. 10. Seferle ilgili Hazreti Zeyd bin Mukavve isyankarlara karşıydı. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ona bir bayrak hazırladı ve Hazreti Zübeyir bin Mukavve'na talimat vererek git Dirama'ya git. Dehama Yemen'de bir yerdir. Leksankan'da, Logat'ta çok sıcak olan veya rüzgarlı olan bir yer demektir. Veya alçak topraklar demektir. Yemen'de öyle bir yer var ki Dahama denilen bir yerde de birçok dağlık yerler vardır ve bazen de çok alçak topraklar vardır. Bütün bunlar Mekke'ye yakın olur ve Yemen'in güneyinde 3 mil uzaktadır. Dahama Yemen'in bir bölgesidir ve birçok kasabalar ve şehirler vardır Yemen'de. Hazreti Süveyd bin Mukarrar'ın tanıtımı, babasının ismi Mukarrem bin Ayyes ve Müzeyne kabilesinden gelmiştir. Onun Ebu Adi ile Ebu Amir ile beraberdir. Hicretten 5. yıl sonra İslamiyet'i kabul etmiş ve Hendek Savaşı'nda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le savaşmış ve bütün savaşlara Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber yapmıştır. Hazreti Ebu Bekir o tarih kitabında İran'a karşı çok olağanüstü bir zafer kazanmıştır. Onun tarih kitaplarında onun muhaliflere karşı savaştığını yazılmaz fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hicretin 10. yılında veya veda hutbesinden sonra Yemen'de zekat toplamak için insanları atadı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Yemen'i 7 bölgeye ayırdı. Dohama'yı oraya lider olarak atadı. Dahama'da Arapların dışında birçok kabileler ve İran kavimleri yaşamaktadır. Tabri tarihinde ilk önce Hazreti Adam, Hazreti Osman bin Abbas, Hazreti Ebu Bekir'e yazarak bizim bölgemizde muhalifler bütün Müslümanları ele geçirdiler ve yendiler. Sadece onlar ayrıca Müslümanları savaşarak öldürmektedirler. Ayrıdır. Hazreti Adab, Hazreti Halid bin Asil onları Tahrim karşılığına karşı gönderdiler. Kaza ve Kadana farklı gruplarla Beni Muttalip kabilesi Beni Şunuk Cündet bin Zübne liderliği ile Müslümanlara karşı savaşmaya başladılar. Onlar Halid bin Aziz onları yendi ve birçok kişiyi öldürdü. Beni Şekut en çok öldürendi. Bu olaydan sonra çok az sayıda kaldılar ve bu olayda Hazreti Ata bu
isyankarlardan bu alanı temizledi ve ondan sonra İslam'a geldi. Bir söylentiye göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra intihama aşırıda isyan başladı ve bununla ilgili Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatında bu haberi aldıklarında belli gruplar bir araya geldiler ve Hazem de onlara destek oldu. Bu sahilde Ala denilen bir yere geldiler ve kamp kurdular. Başka orduların da liderleri yoktu. Ala öyle bir yerdi ki Mekke'ye yakın bir yerdi. Ve Hazreti Tahir Ebu Havale Hazreti Ebu Bekir'e haber verdi bu durumu ve onları kendisi yenerek Hazreti Ebu Bekir'i onları yendi. Hazreti Tahir'in yanında Akil bu kabilenin insanları onlar isyancı değillerdi ve bu insanları korkusuzca savaşlar oldu ve sonuç olarak da Müslümanlar düşmanları yendi ve onlar düşmanları çok büyük sayıda öldürdü ve düşmanların kanları her tarafa yayıldı. İntihamada o oradaki Tahir bin Avval isyankarların başıydı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Tehama'da o bölgede liderdi ve Bak Eşya kabileleri onların bir bölümüydü. Hazreti Ebu Bekir'i Hazreti sonra talimat vererek o Tehama'nın lideri olmasını istedi ve o beraberce bir araya geldiler ve insanları bir araya getirerek Hazreti Übeyş'e talimatla Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Hazreti Eman'da lider olarak atandı iki bölgeye. Vecila kabilesi de Ceri bin Abdullah'a geri gönderdi ve ona talimat vererek Müslümanlar orada aralarında sabit olanlar size katılsınlar ve isyankarlara karşı savaşsınlar. Ve onlara bu Hazreti Ebu Bekir onlara talimat vererek onları öldürün ve hiç kimse onlara karşı gelmesin. Onlar düşmanları Hazreti Ebu Bekir'in yaptığı gönderdiği bu ordularla yendiler. Şimdi vefat eden bazı insanlarla ilgili haberim var. İki genç Burkina Faso'da 11 Haziran'da akşamleyin o bölgede, kendi bölgelerinde Dori denilen bölgede bir köy vardı. Teröristler o köye saldırdılar. Birçok kişi öldürüldü o terör saldırısında. Onların arasında 2 kişi Ahmedi, Hudam ve onlar dükkanda çalışıyordu. Ve onlar ateş edince aynen orada vefat ettiler oldukları yerde. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bir tanesinin Zekeriya 32 yaşında Kaid Ahmediye Müslüman Cemaatinin Hüdamal Ahmediye'nin kaidiydi ve Medresetül Hıfz'da Kur'an-ı Kerim ezberleme okulunda ve okulunda ve Ahmediye Müslüman Cemaatinde her zaman hizmet için koşardı ve teheccüd nöbetleri 5 vakit namazı kılar ve hatta nafile namaz kılardı. Çanda kılar. Eğer ilave bir
parası alırsa hemen onu da cemaate verirdi. Resul-i misyonerinin cuma hutbelerine, huzurun cuma hutbelerine devamlı dinlerdi. Keşke ben halife ile karşılaşsam. İmam, oranın imamı çok harika bir gençti. Arkasında hanımı, iki kızı ve bir oğlunu bıraktı arkada. İkinci şehit Timur Musa sahip 34 yaşında ve kendi bölgesinde kaid yerel Ahmediye cemaatinin Hudamın Ahmediyesi yereldi. Ahmediye faaliyetlere katılırdı ve diğer insanları da çağırdı. O bölgede cami yoktu. Namaz kılmak için bir şed yaptırmıştı. Devamlı olarak cuma hutbelerini dinlerdi. Kim merkezden birisi gelirse onlara hizmet ederdi ve iki hanımı ve üç kızını bıraktı arkada. Allah Teala onlara af eylesin ve makamlarını yükselsin. Her iki şehit de Ahmediye Müslüman Cemaati onlarla ilgili olarak Emir Sahab gençliklerinde Tıngır Ahmet ve onun kardeşi de misyoner. Radyo Dörya Ahmediye'de sorumluydu. İbrahim Kötü sahip babası vasıtasıyla başladı ve çok bağımlı Allah Teala yolunda Dori bölgesinde Zayım Ahmediye Ensarullah'ın lideriydi babası. Emir Sahab dua için yazıyor ve 15 terörist saldırdı ve birçok problem vardır. 2 milyon kişi bundan dolayı yerlerinden çekildiler. Allah Teala bu bölgeye, bu ülkeye barış versin ve bütün dünyada bu teröristler daha da fırsat bulmaktadır. Allah Teala bunlara akıl versin. Bundan sonraki Muhammed Yusuf Benevşi sahip, Abdurrahman sahibin oğlu Sindh bölgesinde, Pakistan'da. O geçenlerde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Dere Gazi Han'dan doğdu. 1934'te Hazreti Mevlana Gulam Raciki Sahab vasıtasıyla Ahmediyet ailesinde başladı. Ondan sonra Pakistan'la Hindistan'ın ayrılmasından sonra Pakistan'a geldi ve Simalkot'ta yerleşti. Orada 6 yıl Rabbah'ta yaşadı. Ve bu zamanda farklı hizmetlerde bulundu. Allah Teala'nın lütfuyla Musi'ydi ve arkasında hanımı dışında 7 oğlu 5 kızı vardı. Şebir Ahmet sahip oğullarından birisi fil dişi sahillerinde mübellik. O alanda hizmet etmesinden dolayı babasının cenazesine katılamadı. 2 torunu da misyoner. Şebir Sahab misyoneri şöyle yazıyor. O birçok niteliklere sahip bir insan. Biz onu daima teheccüd namazda çocukluğumuzdan beri sabah namazından sonra daima Kur'an okur ve felakete derece bağlıydı. Eve gittiğimde beni çağırır. 2 şeyi unutmayınız. Birincisi daima hilafete bağlı kalın. İkincisi ise hizmetinize bağlı kalın. Çok misafirperverdi. Sokaktan insanları getirirdi eve. Birçok Hindu ve diğer milletlere ait insanları
insanlar onun cenazesine geldiler ve çünkü o öylesine fakirlere yardım ederdi ki onlar babamız öldü dediler. Birazur Vakfinu Faruk Ahmet sahibin kızı Pakistan'da Rabvah'da. O geçenlerde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bu kız 11 yaşındayken elektrik şokuna tutuldu. Her iki elinde kestiler. Hatta o durumda bile bu kız hiçbir şekilde cesaretini bozmadı ve ilk önce ağzıyla yazı yazmaya başladı. Daha sonra ve dirsekleriyle yazmaya başladı. Birkaç ay içerisinde çok güzel mektuplar yazmaya başladı ve eğitimin peşine düştü. Rabah'ta eğitimine devam etti. 2013 yaşında en güzel şekilde lisesini ve üniversitesini bitirdi. Arapçada Vakfini olarak Tahir Hart Enstitüsü'nde çalıştı hastanede. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'in kelime kelime, hece hece tercümesini öğrendi ve ayrıca insanlara da öğretmeye başladı. Kur'an'ın tercümesini yapıyordu. Arkasında annesi, babası ve 3 tane kardeşini bıraktı. Allah-u Teala onlara sabır versin bu kayıptan dolayı. Bundan sonraki vefat eden Encümana Mudara Hanım. Muallimdi Fil sahillerinde belli bir bölgede. O da geçenlerde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Misyoner şöyle diyor. Vefat eden çok sade bir kişiydi. Devamlı oruç tutar, çok alçak gönüllü, evliya bir kişiydi. Nafile kılardı. Pazartesi ve perşembe günleri oruç tutardı. Onun duaları kabul edilirdi. Çok büyük bağlılığı vardı hilafete ve harika bir misyonerdi, imamdı. 1997'de Ahmediye'yi kabul etti rüya vasıtasıyla. Bir ormanda Nasya denilen bir köyde yol yapıyordu. Aynı şekilde La ilahe illallah diye söylüyordu. Bir gün bu rüyasında bir Ahmediye misyoner Ömer Bey Nasya'ya geliyordu tebliğ etmek için. Ahmediye mesajını duymuştu. Aynı mesajı rüyasında ona Allah-u Teala söylemişti ve Allah o Ahmediyeti kabul etti ve bir müddet sonra Ahmediyeti kabul ettikten sonra muallim teacher, öğretmen oldu ve hayatını bu amaçla bağışladı, vakıf oldu. Ve 2002 yılında ülkede savaş olduğunda merkezle ilişkisi yoktu ve ondan sonra yerel köylerde ilişkisini ilerletti ve devamlı olarak insanları eğitmeye başladı o bölgelerde. Ondan sonra merkezle ilgisini kurdu ve o köyde bir cami kurdu ve eğitime başladı ve devamlı olarak ulusal programlara katıldı. Casasalana'ya katıldı, İngiltere casasına ve 4. halife ile Fransızca mülakatında bulundu ve o bölgede çok mutluydu ve insanlara bu programa girmek
4. halifeyle beraber olmak benim için son derece büyük bir hatıradır diyordu. 2004 yılında ben Burkina Faso'ya gittiğimde diyor huzur, orada benimle karşılaştı ve ben sizinle karşılaşıyorum, sizinle karşılaşıyorum. Çünkü benim yeni hayatım var şimdi. Hayatım yeni. Sizin buraya gelmenizden dolayı Allah Teala bana birçok nimetler verdi. Bu nimetleri almaktayım. 2 ay önce çok hasta olmuştum. Öyle ki evimdekiler benim son dakikalarım olduğunu düşünüyordu. Bir rüya gördüm. Rüyamda siz benim elinizi başıma koyuyorsunuz ve rüyamda sanki benim yavaş yavaş hastalığım gidiyordu. Uyandığımda gerçekten o hastalığım gitmişti ve iyi bir sağlığa dönmüştüm. Huzur orayı ziyaret ettiğimde diyor, ona sen fiziki olarak rüyanı gerçekleştir dedim ve ben elimi onun başına koydum. Ve tamamen hilafete bağlıydı. İnsanlara haber veriyordu. Ben hayatı çünkü dine hizmet ettiğim için almaktayım. Bunu yerine getirdi ve çok uzun bir hayat yaşadı. Sağlıklı, ta ki hayatının sonuna kadar iyi bir sağlıklı yaşadı ve Gana'ya gittiğimde 2008 yılında yine onunla karşılaştım ve Calsa'ya 100. yıl calsasına katılmıştı. Mındaka şahit sahip şöyle diyor, misyonerlere, Pakistan'daki mübelliklere son derece saygısı vardır. Onları çok saygıyla karşılar. Bütün fedakarlıkta en safhadadır. Devamlı çanda verir. Bu yıl ocağın sonunda köye gittiğimde muallim oradaydı. Bir yere mi seyahat ediyorsun dedi. Ben bu dünyadan ayrılıyorum. Çünkü ben çok mutluyum. Yerel imam şöyle dedi ona. Ben hayatımı Allah Teala'nın yolunda harcadım. Ve şimdi Allah Teala'ya ben maaşımı almak için gideceğim. Vefat ettiğinde ailesine. Şimdi Allah Teala ile bir haftalık anlaşmam var. Ertesi hafta teheccüd için ayağa kalktı ve abdest aldı. Abdestini aldıktan sonra orada Rabbine geldi, döndü ve sonuç olarak vefat etti. Böyle insanlar Allah Teala'ya o kadar bağlı, çok uzaklarda bile özel karakterleriyle Allah Teala vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in İslamiyet'in mesajını yaymak için böyle insanlar bağışladı. Böyle insanlar, bireysel insanlar Ahmediye cemaatine girmekte ve bu yolla hizmet etmektedir. Arkasında 5 çocuğu, 3 kızını bıraktı. Allah Teala hepsini devamlı olarak Ahmediyet'te kalmalarını ve babalarının arkasında bıraktıkları işlemleri yapmalarını nasip etsin. Cuma namazından sonra onların gayb cenazelerini kıldıracağım. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.